Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tsoom mloog txhua leej txhua tus. Hnub no kuv muaj caij nyoog yuav rov qab los piav ib zaj dab neeg rau peb sawv daws mloog. Zaj dab neeg uas kuv yuav piav ntawm no yog kuv yuav piav txog ntawm Vam Xeeb nkawd lub neej hais tias ntsib txoj kev txom nyem los yog hais tias Vam Xeeb ua hluas nraug heev, es Vam Xeeb tus poj niam ntsib txoj kev txom nyem thiab xav tau Vam Xeeb los pab nws thiab xav tau ib tug txiv zoo rau nws tshaj plaws li. Nyob rau thaum ntawd Vam Xeeb thiab Vam Xeeb tus poj niam nkawd sib yuav tau mas nkawd yeej sib sib hlub tas zog. Sib hlub, Vam Xeeb los yeej pab Vam Xeeb tus poj niam ua teb tas li, thiab yeej nrog nraim Vam Xeeb tus poj niam xwb. Ces nyob rau ob xyoos tom qab nkawd txawm muaj li peb tug me nyuam. Thaum ntawd Vam Xeeb cia li tsis xav hlub Vam Xeeb tus poj niam ntxiv. Mus ua teb los cia li tsis xav mus, yog tus poj niam ua ntej lawm ces tsis xav lawv qab li. Ho yog hais tias hnub no es Vam Xeeb tus poj niam mus nrog tus tswv teb no ua teb lawm ces Vam Xeeb yeej tsis xav nrog mus ua ke li. Es yeej sib faib nyias mus ua nyias, hnub no koj mus pauj tus zog no ces kuv mus pauj tus zog tod es yeej tsis xav ua ke. Ces ua li ntawd ib ntus Vam Xeeb mus ua teb ib hnub, Vam Xeeb tseem mus ntsib tau ib tug poj nrauj. Nws tseem hluas thiab nws txawj txawj hais lus zoo tas zog, txawj txawj ntxias txiv tas zog li. Hais lus mos mos rau Vam Xeeb thiab hais lus zoo rau Vam Xeeb ces Vam Xeeb tseem qaug quav rau nws. Lub siab mas yeej nyob nrog nraim nrog tus poj nrauj ntawd lawm xwb, thiab yeej tsis xav los tsev li. Los tsev ces tsuas yog los da dej thiab los hloov khaub ncaws tag ces rov qab mus nrog tus poj nrauj ntawd nyob thiab mus pab nws ua teb, thiab yeej mus ua lawv tus txiv li ntawd tas li, mus ua lawv luag tas li pw nram teb es yeej tsis los pab niam Vam Xeeb ib qho li. Niam Vam Xeeb ces coj rawv peb tug me nyuam mus pw nram teb es ua teb tas hnub tas hmo xwb. Nthe tus me nyuam hlob hnub nyoog li 10 xyoo lawm, nthe tus me nyuam hlob ua tshais ua hmo rau noj, ho niam Vam Xeeb ces nyob rawv ntawm daim teb yeej tsis tau so. Vam Xeeb ces los txog tsev los hloov kiag khaub ncaws tag ces rov qab mus kiag lawm xwb. Yog hais tias niam Vam Xeeb tsis hais ces zoo, yog hais ces sib ceg tas li xwb. Muaj ib hnub, hnub ntawd niam Vam Xeeb lawv tsis tuaj mus pw teb lawm, lawv nyob pem tsev, ces pom Vam Xeeb los. Vam Xeeb los txog tsev ces Vam Xeeb los txo kiag Vam Xeeb lub hnab, los da dej tsuag tsuag tag hnav kiag khaub ncaws khwm khwm tas zog thiab ntsis plaub hau npws loo. Txawm npaj hais tias yuav mus ua si, niam Vam Xeeb hais tias, Koj txiv Vam Xeeb, koj yuav mus dab tsi na, cas kuv pheej pom koj mus tas li xwb? Es koj los no es kuv muaj lus nrog koj tham, es kuv yuav hais dab tsi rau koj? Koj pheej yuav hais dab tsi rau kuv na, zoo li koj xwb es niam muaj tswv yim zoo thiab niam muaj dab tsi qhia rau kuv na? Koj ces kuv xav tias pw rau nram teb xwb phim koj tshaj los, tib tug niag poj niam es twb tsis zoo nkauj ib qho luaj li cas li na. Laus tag dam hniav tas li koj, tshuav kiag ob niag hniav tooj daj daj ntawm koj xwb es tseem muaj nqis dab tsi ntxiv thiab? Vam Xeeb cem cem li ntawd ces Vam Xeeb tus poj niam tias, Koj txiv Vam Xeeb, los mas los kuv nrog koj tham. Thaum ntawd Vam Xeeb ua tsis tau li cas, Vam Xeeb thiaj los zaum nrog Vam Xeeb tus poj niam sib tham. Vam Xeeb tus poj niam hais rau Vam Xeeb hais tias, Koj txiv Vam Xeeb a, kuv xav kom koj los nrog kuv ua noj haus thiab es los pab kuv thiab. Koj puas paub hais tias tshuav peb tug me nyuam es koj tso rau kuv tag nrho, kuv twb tsis tau tes mus ua noj ua haus. Es koj los pab kuv thiab, yog kuv ib leeg ua xwb ces ntshe yeej yuav tsis tau npaum li ob leeg ua, es koj los pab kuv thiab mas. Kuv xav hais tias wb tshuav ib qho me me nyiaj me ntsis ntawd es koj coj mus yuav ib tug me nyuam heev nyuj los rau wb tu, es kom wb muaj nyuj nrog luag tej tu thiab, ib tsam muab tso rau ntawd ces wb muab siv ua dog ua dig tag, es koj xav li cas xwb? Ces thaum ntawd Vam Xeeb zoo siab kiag, Vam Xeeb hais tias, Nyiaj nyob qhov twg? Koj tseem khaws tau ib qho nyiaj cia thiab los? Yog khaws tau no ces muab los rau kuv mam li mus yuav kom tau ib tug me nyuam heev nyuj los rau wb tu, es wb thiaj muaj nyuj nrog luag tej tu. Es thaum twg yog wb nyiaj ho tas lawm los wb ho tseem tshuav tus nyuj, ces wb muag thiaj tau nyiaj siv. Vam Xeeb tus poj niam ces twb tsis paub hais tias Vam Xeeb yuav coj mus ua si, cia li cev kiag tau qhov nyiaj rau Vam Xeeb, ces Vam Xeeb ris hlo lub hnab ho zoo siab hlo mus lawm. Koj nyob no ces kav tsij nthe cov me nyuam mus ua noj haus es coj lawv mus ua noj haus na, kuv yuav mus ntev ntshe kuv mam li los. Kuv nrhiav laib thiab tsis laib los kuv los kuv mam li los qhia rau koj. Hais li ntawd, ces Vam Xeeb tseem mus nrawm nroos lawm, ua rau niam Vam Xeeb mas zoo siab hais tias hnub no yog li cas nws yuav zoo siab tag npaum. Ntshe yog kuv tsis muaj txhij muaj txhua los yog hais tias kuv zoo tsis txaus es nws thiaj li ua li ntawd. Yog hnub no kuv npaj tau yam no ces kuv rau rau siab khwv es kuv yuav npaj yam tod thiab kom kuv nrog luag muaj txhij muaj txhua es nws thiaj tsis txaj muag rau teb rau chaw, es nws thiaj li xav los nrog kuv ua noj haus thiab xav los hlub kuv. Ces Vam Xeeb mus txog rau tom Vam Xeeb tus hluas nkauj ces mus hais rau tus hluas nkauj hais tias, Maiv a, kuv twb khaws tau ib qho nyiaj lawm thiab es hnub no kuv xav tuaj coj koj wb mus ncig ua si. Wb yuav mus ncig ua si ntev na, koj puas paub hais tias wb sib tham los tau npaum li no lub hli, es kuv twb tsis tau coj koj mus ncig ua si thiab. Yog hais tias kuv txaus siab yuav yuav koj no koj puas kam yuav kuv thiab? Thaum ntawd ces Vam Xeeb tus hluas nkauj tseem teb rau Vam Xeeb hais tias, Cia, hnub twg yog koj tus poj niam tsis yuav koj lawm ces kuv mam li yuav koj. Koj tus poj niam tseem yuav koj ces kuv yuav mus koom tsis tau. Es cia hnub twg yog koj tsis yuav koj tus poj niam lawm ces kuv mam li mus yuav koj. Kuv yuav tsis qiv kuv tus txiv rau leej twg. Yog kuv xav yuav lawm ces kuv yuav yuav nws thiab kuv wb ob leeg ua ke xwb, kuv tsis xav koom nrog leej twg. Vam Xeeb ces tseem xav npau taws rhi rau hauv lub siab hais tias, Ua cas tseem muaj niag pog los kaus ntawm nyob tom tsev thiab ne? Vam Xeeb ces lub siab yeej ntshaus kiag hais tias cas tseem tshuav niag poj niam uas los hniav tag es tshuav ob niag hniav tooj daj lawm xwb. Cas tseem zov lub niag khaub tsev ntawd tom tsev ua rau Vam Xeeb tus hluas nkauj tsis kam yuav Vam Xeeb lawm thiab. Ces Vam Xeeb mus tau ib ntus Vam Xeeb mam rov qab los txog tsev. Los txog tsev ces Vam Xeeb tus poj niam nug hais tias, Koj txiv, koj mus li cas ho nrhiav tsis tau nyuj? Puas yog hais tias koj mus es Hmoob tsis kam muag rau koj los yog hais tias koj nrhiav tau tus tsis haum siab es koj tsis yuav? Vam Xeeb ces teb tib tug niag npau npau taws thiab qhov muag dub nciab rau Vam Xeeb tus poj niam hais tias, Koj tseem yuav hais dab tsi na? Nyiaj npaum li ntawd xwb yuav ua cas txaus yuav nyuj? Ib tug poj niam zoo tsis tag li ko, kuv xav hais tias tsis txhob tsim lub neej no lawm na. Qhov kuv ntshaw tshaj plaws ces kuv xav yuav ib tug los nyob hauv lub neej no es los tsim lub neej seb puas zoo qhov twg tuaj. Koj ces ruam tshaj plaws, yeej tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav zoo uas kuv yuav ntshaw li lawm na. Thaum ntawd ces Vam Xeeb tus poj niam quaj quaj, Koj txiv, yog ua cas rau koj es hnub no koj hais li koj rau kuv? Puas yog hais tias koj mus ntev ntev no es tsis yog koj mus nrhiav nyuj, yog koj mus tham tau hluas nkauj qhov twg lawm xwb los cas koj yuav hais lus phem ib luaj rau kuv? Ces Vam Xeeb mam li teb kiag hais tias, Yog los mas, kuv mus nrhiav tau ib tug hluas nkauj uas zoo tshaj koj. Nws tseem hluas thiab zoo nkauj tshaj koj, nws lub tswv yim los tseem ntse tshaj koj, tsis ruam li koj na. Tam sim no muaj nqis tshaj plaws hauv koj lub neej no ces tshuav kiag koj ob tug kaus hniav tooj daj ntawm koj lawm xwb los mas. Thaum ntawd ces niam Vam Xeeb chim chim siab, Yog koj yuav yuav kom tau tus tshiab los xwb ces kuv xav hais tias cia kuv tsis txhob ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no tso, es koj mam li yuav tus tshiab los. Vam Xeeb npau taws ceev ceev ces Vam Xeeb tias, Yog koj tsis xav ua neeg nyob thiab yog kuv yuav tus tshiab los es koj tsis xav ua neeg nyob lawm ces kav tsij npaj siab es tuag tau, kuv yuav yuav tus tshiab los na. Kuv tus hluas nkauj ntawd los nws yuav tsis toob kas koj los nrog kuv nyob hauv lub neej no thiab. Es yog koj yuav tuag xwb no ces tuag sai sai, kuv maj maj yuav nws los lawm. Thaum ntawd Vam Xeeb tus poj niam ces chim chim siab tas zog hais tias, Kuv twb los nrog nws ua lub neej tau npaum li no lub xyoo, los muaj tub muaj ki rau nws tag, es kuv twb ua ib tug niam tsev zoo rau nws, kuv twb tsis pub nws ntshaw leej twg, txawm hais tias nws nyob es kuv mus khwv xwb los kuv twb tsis nroo rau nws. Vam Xeeb tus poj niam ces chim chim quaj quaj li ntawd, thiaj li hais rau Vam Xeeb hais tias, Koj txiv Vam Xeeb, txawm hais tias kuv tsis zoo qhov twg, kuv yuav tsis muaj dab tsi rau koj los txoj kev hlub kuv twb hlub koj tshaj plaws, koj ntshaw dab tsi los kuv twb yuav yuav kom tau rau koj. Koj xav mus qhov twg npaum li no hnub npaum li no hli los kuv twb cia koj mus. Es koj tsis txhob hais lus phem phem rau kuv mas, hais lo lus zoo rau kuv es kom kuv xav khwv noj khwv haus thiab, kom kuv thiaj li xav ua neeg nyob thiab os koj txiv Vam Xeeb a. Thaum ntawd ces Vam Xeeb npau taws ceev ceev, Vam Xeeb thiaj li ib ncaws taw rau nws. Poj niam dab tsi, ua cas tsis nkag siab li? Kuv dhuav koj lawm, kuv ntxub koj lawm ces tseem koj yuav ua li cas los kuv yeej tsis hlub koj lawm. Koj yuav 100 tsav yam zoo rau kuv los kuv yeej xu siab rau koj, kuv yeej tsis hlub koj lawm na. Ua cas koj yuav ruam tag npaum li? Qhov tseem ceeb tshaj plaws tam sim no ces kuv xav kom koj tsis txhob nyob hauv lub tsev no lawm na. Es kuv yuav rawm yuav kuv tus hluas nkauj los, nws thiaj li ntse thiab nws thiaj li paub khwv noj khwv haus, thiaj li tsis zoo li koj, niaj hnub no yuav los tau npaum li no xyoo lub neej thiaj txom nyem tag npaum li no. Vam Xeeb hais tsuag tsuag li ntawd tag ces Vam Xeeb maj nroos rov qab mus lawm, tawm plaws ntawm lub qhov rooj mus lawm. Niam Vam Xeeb tsis paub hais tias nws mus dab tsi, niam Vam Xeeb thiaj li hu ib suab hais tias, Koj txiv Vam Xeeb, rov qab los mas, koj yuav mus dab tsi? Ces Vam Xeeb tig loo rov qab los hais tias, Kuv xav kom koj tuag tam sim no lawm xwb, tuag sai sai tam sim no kuv maj maj yuav tus tshiab los lawm. Koj paub tias kuv laj ntsia koj tag npaum li ntawd. Kuv tsis xav kom muaj koj nres ntawm koj es mus qhov twg los los tab pom koj lub ntsej muag ua ntej, cas kuv yuav dhuav koj tag npaum no. Ntuj, ces niam Vam Xeeb chim chim tas zog, tsis paub yuav ua li cas, ua cas hnub no nws yuav cem kuv mob tag npaum no. Txawm hais tias kuv tsis muaj nqis rau nws los kuv tseem muaj nqis rau kuv peb tug me nyuam es kuv muab kuv txoj sia khi rau kuv peb tug me nyuam. Niam Vam Xeeb ces quaj quaj tas zog tsis paub yuav ua li cas. Thaum zoo siab tej me nyuam los hais lus rau ces zoo siab es tseem xav ua neeg nyob, ho thaum nws nyob nws ib leeg ces nws tu siab thiab xav hais tias cas hnub no kuv niam thiab kuv txiv twb tuag tag es kuv los nrog nws nyob, kuv muab txoj sia khi kiag rau nws, ua cas nws yuav siab phem ib luaj es nws yuav cem ntiab kom kuv kav tsij tuag, nws maj maj yuav tus tshiab los. Niam Vam Xeeb chim chim li ntawd ces niam Vam Xeeb thiaj nkag nplho rau hauv lub txaj thiaj mus muab kiag tau ib qho yeeb coj los noj kiag es haus kiag ib pas dej lawm. Thaum cov yeeb poob kiag ntev tsawv rau hauv lub plab lawm, ces niam Vam Xeeb huam yeeb hav heev, ib ce ces ua nruj nriaj ho npua ncauj npua ntswg twb tawm tag. Thaum ntawd niam Vam Xeeb tus ntxhais hlob mam li los txog hais tias, Kuv niam, yog ua cas rau koj, ua cas koj ho zoo li no lawm? Tus ntxhais ces quaj quaj, niam Vam Xeeb hais tias, Me ntxhais, zaum no es kuv tsis nrog koj nyob lawm, kuv tsis nrog nej nyob lawm. Es koj nyob no ces koj hlub hlub nkawd na, es koj nrhiav noj los koj pub rau nkawd noj thiab. Es koj txiv cem cem kuv ces kuv tsis ua nej niam nyob lawm. Thaum ntawd ces niam Vam Xeeb huam yeeb heev heev, huaj cheej nruj nriaj lawm xwb. Ib ke huaj cheej ces niam Vam Xeeb cov me nyuam ces quaj ib zaj, xav mus kov los ntshai ua luaj, tsis kov los cas hlub ua luaj, sib tw quaj zawm zaws hauv lub txaj tuaj xwb. Yeej tsis muaj leej twg tuaj xauj li, vim hais tias nyob deb tsawv rau ntawm lawv cov kwv tij ntawd thiab. Ces niam Vam Xeeb tus ntxhais hlob mam li tawm kiag nraum zoov, khiav ceev ceev mus hu tib neeg nruab zog hais tias, Thov nej pab thiab os, thov nej pab kuv niam thiab, yog kuv niam ua li cas, cas kuv niam npua ncauj npua ntswg yuav tawm tag es kuv niam puas tau lawm, thov nej pab kuv niam os, thov thiab os. Quaj quaj li ntawd, ces cov neeg mam li dhia zawm zaws tuaj es mus rau hauv Vam Xeeb lub tsev, mam li mus saib Vam Xeeb tus poj niam ua li cas twb tsis nti lawm, twb tag lub neej txoj sia lawm tiag. Lawv thiaj li muab nws los rau nraum tag no es coj los ua dab ua qhua. Thaum ntawd lawv tsis paub hais tias Vam Xeeb mus qhov twg lawm. Ces kav liam tso, lawv muab ua dab ua qhua tsuag tsuag kom tiav es Vam Xeeb los tso mam li tham rau Vam Xeeb paub, vim tias lawv tsis paub hais tias nkawd muaj lus sib cav sib ceg li cas. Lawv thiaj li muab niam Vam Xeeb ua dab ua qhua tsuag tsuag es muab coj mus pov tseg lawm. Twb tau peb hnub mam li pom Vam Xeeb los txog. Lawv cov kwv tij ntawd mam li tuaj hais rau Vam Xeeb hais tias, Me kwv, koj mus dab tsi lawm? Koj puas paub hais tias niam ntxawm twb tso peb tseg lawm es cas koj mus dab tsi cas yuav mus ntev luaj? Vam Xeeb ces niam ua lub ntsej muag luag ntxhi, tab sis ntshai ib tsam cov kwv cov tij paub ces nws ua tus me ntsoos ntsoos hais tias los yog nws mob qhov twg ua cas nws ho xiam los nws ho tsis tos kuv li. Ntuj, kuv tus me poj niam siab zoo, ua cas koj ho mus lawm? Niam ua txuj quaj quaj li ntawd ces cov kwv tij los niam plhws plhws nws taub hau, niam muab nws puag kiag hais tias tsis txhob quaj. Tshuav cov me nyuam coob coob na, es nws tuag lawm ces koj hlub cov me nyuam. Koj kav tsij mus yuav kom tau ib tug niam los hlub cov me nyuam na, tsis txhob pub lawv txom nyem na. Thaum ntawd Vam Xeeb mas niam zoo zoo siab tas zog, cov kwv cov tij tig loo rov qab mus tsev lawm. Ces Vam Xeeb ces zoo zoo siab tas zog, niam khaws kiag khawb rhuab los cheb tsev, los tu kiag tej me khoom vaj khoom tsev zoo zoo. Niam los khaws nkaus txuas luaj me qab vag tsib taug du dais kom me dav fo. Vam Xeeb tus ntxhais ntsia ua cas hnub no kuv txiv yuav coj txawv ua luaj. Txhua txhua zaus uas kuv txiv mus los txog mas kuv txiv los zaum tib tug chim chim thiab los ncaws rooj ncaws tog xwb. Ua cas zaum no kuv txiv yuav zoo siab thiab yuav luag li luag ho luaj qab vag tsib taug dav fo yog ua li cas lawm? Vam Xeeb luaj tsuag tsuag tag ces thiaj los hais rau Vam Xeeb tus ntxhais hlob hais tias, Me ntxhais, koj nyob es ua mov rau cov yau noj na, koj niam tuag lawm ces kuv yuav mus nrhiav ib tug niam tshiab coj los hlub nej es los ua nej niam. Vam Xeeb tus poj niam tuag lawm ces Vam Xeeb los txog, Vam Xeeb yeej tsis mus xauj tim ntxa hais tias nyob li cas thiab lawv coj mus zais rau qhov twg lawm. Vam Xeeb ces maj nroos tuaj mus tos Vam Xeeb tus hluas nkauj, es yuav mus coj tus hluas nkauj ntawd los ua Vam Xeeb tus niam yau xwb. Thaum ntawd Vam Xeeb tus hluas nkauj tsis nyob tsev lawm, txawm mus ua teb. Vam Xeeb los lawm ces Npaj Khoom mus pw nram teb lawm, mus tsis ntsib Vam Xeeb lauj. Ces thiaj li dhau plaws rau nram teb lawm vim hais tias ob txoj kev sib tshuam, ib txoj ces mus rau tom Vam Xeeb lawv lub zos, ho ib txoj mus rau nram lawv daim teb, ces nws thiaj li dhau plaws mus rau nram teb, ho Vam Xeeb mam li tshwm plaws txoj kev tuaj tom Vam Xeeb lawv lub zos tuaj. Vam Xeeb ncaj qha mus rau pem lawv lub tsev, ua cas kaw qhov rooj nti ho tsis pom neeg nyob, ces Vam Xeeb hais tias tej zaum nws muaj hauj lwm dab tsi nws mus lawm, tsis ua li cas, cia lwm lub sij hawm kuv mam li rov qab tuaj dua. Vam Xeeb rov qab los tsev lawm. Ces ua li cas tus hluas nkauj lawv pw nram teb, twb tsaus ntuj zuag es lawv ua hmo noj zom zaws. Tus hluas nkauj niam thiab txiv tseem mus da dej rau nram qab teb lawm, tseem tshuav tus hluas nkauj nyob hauv tsev. Ua cas cia li pom ib tug dub muag zoo ho zoo li Vam Xeeb tuaj deb deb puag tod tuaj ntag. Nws zoo siab twj ywm hais tias ua cas deb npaum no es Vam Xeeb ho paub tuaj nrhiav peb daim teb thiab. Mas niam zaum ua tus me khwv khwv plhws kiag tsuag tsuag tej me ntsej muag seb puas dub qhov twg, tej me plaub hau mas npws loo xwb. Ntsia ua li cas pom Vam Xeeb tuaj ze zus ze zus lawm tiag, tab sis coj txawv tshaj plaws, tsis tham lus thiab tsis xav luag li txhia txhia zaus lawm, tuaj nres tib tug niag dub nciab ho ntsia qhov twg ces ntsia qhov ntawd, zoo li twb tsis ntsais muag li. Tab sis tus hluas nkauj ces nws yeej tsis xoom xaiv dab tsi, nws yeej tsis xav hais tias tsam yog muaj dab tsi li. Koj tuaj lawm los Vam Xeeb, ua cas koj ho paub tuaj nrhiav peb daim teb thiab deb tag npaum li no na? Twb yog kuv muaj siab rau koj heev es kuv thiaj li tuaj nrhiav koj. Zaum no kuv tus poj niam tsis nrog kuv nyob lawm, kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Tus hluas nkauj ntawd thiaj li zoo siab heev, khawm nkaus Vam Xeeb sab tes, tiag los, tsis txhob dag mas, kuv twb npaj npaj sij hawm tos koj hais tias hnub twg koj mam li tuaj coj kuv mus nrog koj nyob. Es cia hmo no koj nrog peb pw nram teb no tso, tag kis peb mus pem tsev wb mam li mus yom. Thaum ntawd ces Vam Xeeb nyob tib tug ntseg ntsees, ho zoo li chim chim tas zog. Ncaws ncaws hau li ntawd, hmo ntawd lawv noj hmo tsuag tsuag tag ces cia li pw lawm. Tab sis mas twb yog Vam Xeeb tus poj niam uas nws chim chim siab tas zog, es nws tuag lawm ces nws yeej nco qab ntsoov hais tias nws yuav rov qab los nrhiav kom tau tus neeg uas ua rau Vam Xeeb lub siab hloov es tsis hlub niam Vam Xeeb lawm xwb. Ces tus hluas nkauj yeej tsis paub hais tias tus ntawd yog niam Vam Xeeb li, vim niam Vam Xeeb ces muab Vam Xeeb lub cev hloov ua Vam Xeeb tuaj tham tus hluas nkauj ntawd xwb. Hmo ntawd ua li cas pw tsis zoo li txhua niaj txhua zaus, es nws yuav txhoj txhoj puab tas zog es yuav cev ko taw los khaum tus hluas nkauj li. Nyias pw nyias ib qho deb deb xwb. Tus hluas nkauj tias npaj no ces yuav txawv ua luaj, tsis yog hais tias muaj kuv niam thiab kuv txiv nkawd pw thiab nws txaj txaj muag xwb los cas. Hmo ntawd lawv kuj pw ib hmos ntsiag to tsis muaj dab tsi. Nyob rau thaum kaj ntug uas twb yuav pom kev tsawv ntawd lawm, ces Vam Xeeb thiaj li sawv los. Sawv los, sawv los wb mus, ib tsam ib pliag pom kev lawm ces koj niam thiab koj txiv lawv pom. Es cas koj yuav maj ua luaj mas, pw nram teb xwb, kuv xav hais tias hmo no peb mus tsev tso wb mam li mus no. Twb yog hais tias kuv laj laj tos lub sij hawm uas tau koj los ua kuv tug lawm es wb cia li mus tam sim no xwb. Tus hluas nkauj ua tsis tau li cas ces cia li nrog Vam Xeeb los tsev lawm. Ces nyob rau thaum ntawd nws yeej tsis paub hais tias yog Vam Xeeb tus poj niam uas tuag lawm, thiab nws twb tsis paub hais tias Vam Xeeb tus poj niam twb tuag lawm. Mas nws zoo zoo siab tas zog, niam khawm rau sab caj npab ho los tsev lawm xwb. Los los twb tav su ua cas pheej tsis txawj txog Vam Xeeb lawv lub zos li. Tus hluas nkauj thiaj li nug hais tias, ua cas tsis txawj txog nej lub zos li mas, cas nyob deb ua luaj, koj twb hais tias ze ze xwb no ne. Vam Xeeb hais tias, twb yuav txog lawm os, deb deb los maj mam mus mas, tshuav tsis ntev xwb ces twb txog lawm. Kuv zoo siab tshaj uas qhov kuv tau nrog koj los. Teb tij los txawv txawv li ntawd xwb. Tus hluas nkauj ces tsis nco qab xav dab tsi, vim hais tias nws nyiam nyiam Vam Xeeb thiab ces nws xav hais tias ntshe tsis muaj txog tej teeb meem uas zoo li ntawd. Ces nkawd twb los ib hnub uas twb yuav tsaus ntuj ntawm qhov muag lawm. Vam Xeeb thiaj li tau hais rau Vam Xeeb tus hluas nkauj hais tias, Koj niam, zaum no wb twb yuav txog ntug zos lawm, es ib tsam txaj muag ces cia wb so ntawm no ib pliag tso es kom tsaus ntuj kiag wb mam li mus. Tus hluas nkauj tsis paub dab tsi ces tus hluas nkauj tias, Ua li mas cia wb nyob ntawm no ib pliag kom tsaus ntuj mam mus thiaj li tsis txaj muag yom. Ces nkawd txawm zaum ntawm ntug kev ntawd sib pheeb li ntawd ib pliag uas twb ntev tsawv lawm. Vam Xeeb mam li sawv tsees hais tias mus las. Ces nkawd rov qab mus dua, twb hais tias yuav txog ntug zos lawm no cas tseem yuav mus deb ua luaj thiab, twb mus mus ib pliag ua cas pheej tsis txawj txog li. Tus hluas nkauj thiaj rov qab nug Vam Xeeb hais tias, Yog ua cas tsis txawj txog li mas, koj twb hais tias txog ntug zos lawm no ne? Os, twb yuav txog lawm os, tab sis ib tsam ib pliag wb mus txog rau tom zos ces kuv tshuav ob peb tug me nyuam thiab es lawv nyob ob peb leeg, kuv tsis zoo nrog koj pw, cia wb so ntawm no ib pliag tso yom. Wb so ntawm no yuav kaj ntug tso wb mam li mus, kuv tseem xav xav puag koj pw. Thaum ntawd tus hluas nkauj ces zoo siab thiab xav xav luag lawm xwb. Ces nkawd txawm pw ib hmos rau ntawm ntug kev ntawd, tab sis yeej tsis paub hais tias tsaus tsaus ntuj, yeej tsis paub hais tias yog ntug kev los yog dab tsi lawm. Pw rau ntawd ces Vam Xeeb muab tus ntxhais ntawd puag pw ib hmos li ntawd ua cas tag kis tsim los twb pom pom kev lawm. Tus ntxhais ntawd mam li ntsia ua cas ho tsis pom Vam Xeeb li ne? Cas mam li pom ib pawg av ua liab ploog zoo nkaus li lub niag ntxa, lawv nyuam qhuav faus tshiab tshiab rau ntawd xwb. Ntsia li cas tsis pom Vam Xeeb li, es Vam Xeeb dua twg lawm? Nws mam li saib mus saib los lub ntawd yog lub niag ntxa sav. Nws tsis xav hais los ib tsam ib pliag ces ho yog dab xwb. Nws xav rau hauv siab hais tias, Vam Xeeb dua twg lawm ne? Ib tsam ib pliag tus uas coj kuv los no ho tsis yog Vam Xeeb. Thaum ntawd ces nws ntshai, nws mam li khiav ib qho deb tsawv. Ua cas nws ob sab ceg cia li tsaug tag khiav tsis taus li lawm, mus kev ces maj mam mus, khiav ceev npaum li twg yus lub siab twb xav hais tias khiav ceev ceev lawm los tseem maj mam li maj mam lawm xwb. Nws lub zog ces ntaug tag ua rau nws tshaib plab tag nws thiaj li mus tsis tau. Maj mam nkag rau ib koog hav zoov uas tsaus tsaus tas zog lawm. Nws pes nyob rau hauv ces nws tshaib tshaib plab tas zog los tsis muaj dab tsi rau nws noj. Ces ntshe yog Vam Xeeb tus niam loj ua rau nws thiab los cas, ua rau nws cia li nqhis nqhis ub no tas zog ho kho kho siab tas zog. Mas nws nyob rau hauv mas nws quaj li quaj ho zoo nkaus nws hais kwv txhiaj los kuj tsis yog, hu nkauj los tsis yog, hu niam hu txiv los kuj tsis zoo li yog ntawd thiab. Ntuj lauj, ua li ntawd lawm ces yuav ua li cas lauj? Ib pliag zoj xwb ua cas hnov zoo nkaus dab tsi pheej ncig ncig tsob ntoo uas nws nkaum ntawd. Nws ntsia ua cas pheej pom ib tug niag dab tsi mas dub muag zoog xwb. Nws pheej tseem ntsia rau tom nws qub qab, ua cas nws tig loo los rau tom no, ntuj, pom tib tug niag mas lwj li lwj ho kaus hniav mas twb dam tag, ua khaub ua khi lawm xwb, ntsej muag mas phwj zab phwj zuav, qhov muag ces twb yuav tawm tiag tiag, niag nplaig mas ntev ib dos nkaus. Sawv ntseg ntso ntawm nws ib sab ho cov me khaub ncaws laus mas ntuj, dai pob dib pob daub lwj tag, cov niag khaub ncaws ces zij tag, tsis paub tias ib sab ces twb yuav poob ho tshuav ib sab niag dai nkuj nkis rau ntawd lawm xwb. Ces nws ntshai ntshai tas zog, nws thiaj li pom kiag nws lub qhov muag hais tias, Thov, thov tsis txhob li cas rau kuv, kuv ntshai ntshai li os. Tus hluas nkauj ntawd sawv tsees khiav, Vam Xeeb tus poj niam thiaj li muab nws caum ib qho deb tsawv. Thaum ntawd ces nws ntshai heev lawm lauj, nws hais tias, Koj yog leej twg cas koj ho los hem kuv, kuv twb tsis tau ua txhaum rau koj. Nws kev khiav kev quaj kev hais li ntawd ces mam li hnov niag poj dab ntawd teb rau nws hais tias, Koj dag kuv tus txiv, kuv tus txiv thiaj tsis xav hlub kuv lawm. Thaum ntawd tus hluas nkauj hnov li ntawd, tus hluas nkauj mam li paub hais tias yog Vam Xeeb tus poj niam twb tuag lawm. Tus hluas nkauj mas quaj tshaj plaws thiab thov li thov los tus poj dab ntawd yeej tsis tso tus hluas nkauj tseg li. Tus hluas nkauj ces khiav khiav lub zog ces ntaug tag cia li ntog ib taag rau ntawd sawv tsis taus li lawm. Sawv tsis taus li lauj, ces tus poj dab uas yog Vam Xeeb tus niam, tus poj niam loj ntawd mam li los nyem kiag tus hluas nkauj ntawd lub caj pas, sab tes mas lwj lwj tas zog, koj tsis paub hais tias nqaij mas poob tij tauj ho kua tauj mas nrog tawv to rau ub rau no lawm xwb, tsw lwj ntxiag yeej tsis paub hais tias yog tsw dab tsi. Tsuas hnov hais tias tsw ib tug ntxhiab mas yeej tsis xis siab kiag li. Nyem tus hluas nkauj ntawm lub caj pas lauj, ua cas yuav txawv luaj zoo nyoos ho zoo nkaus li cov niag nqaij npuas yus ci yuav siav tsis siav tab tom hle hle ntawm tas zog los. Tus hluas nkauj ces ntshai ntshai thov hu niam hu txiv, thov kom pab thiab lauj, los yeej tsis muaj leej twg tuaj txog ntawd li. Muab tus hluas nkauj ntawd nyem caj pas ntev ntev li ntawd, nws ntsia mas tib lub niag ntsej muag mas lwj lwj txaus txaus ntshai tas zog. Ces muab nyem yuav tuag tsis tuag ces Vam Xeeb tus poj niam thiaj li tso nws, tso nws taug taug kev rov qab los rau tom qub qab no lawm. Ces tus hluas nkauj ntawd cia li npab npab thiab vwm vwm tas zog, khiav nyob rau hav zoov tas li lawm xwb. Yog hais tias muaj neeg tuaj mus ua teb qhov twg ces nws tab mus nyas luag tej zaub mov noj, luag tej muab mov su khuam qhov twg mas nws tab mus nyiag noj tas li. Nws ua li ntawd thiab nws nyob tom hav zoov tas li lawm xwb, vwm vwm tas zog, mas tej me khaub ncaws mas ntuag tag ho luag li luag, qw li qw mus nkaus poj ntxoog xwb. Ces cov neeg mus ua teb los lawv tab ntshai, lawv hais tias yeej muaj ib tug poj ntxoog mas los nyiag lawv cov mov su noj tas li. Ho tab los qw ntawm lawv tej qab teb luag teb mas qw tau txaus txaus ntshai thiab rhiab rhiab siab tas zog, mas lawv yuav mus teb mas lawv yeej pauv zog nkaus nkaus lawm xwb. Lawv mus ua teb los hnub ntawd lawv muaj ib co Hmoob tuaj mus luaj teb, ces lawv muab lawv cov kawm dai rau nram qab teb lawv yuav luaj teb. Lawv muab dai zom zaws ces lawv yuav mus ua teb. Lawv mus txog pem luag teb xwb ua cas ib tug yawm txiv Hmoob nws rab ko txuas nws muab ntov ntoo ob nyuag teg xwb ces txawm lov lawm. Ces nws rov qab los rau nram no rau nws los rauv taws es los hlawv nws rab ko txuas tso nws los kho nws mam li tuaj dua. Nws rov qab los txog tom no ua cas pom ib tug dab tsi mas khaub khaub hlab tas zog ho plaub hau mas ntxhov poog xwb, tas zog tsij taub hau rau hauv lub kawm xwb lauj. Ces nws saib tias tus no tsis yog neeg lawm, ntshe yog poj ntxoog uas niaj hnub los nyiag peb cov mov su noj ntag. Nws thiaj li teb tuam tus hluas nkauj ntawd ces nrov ruag rau nram kwj ha cas ntsiag to tsis hnov ib lub suab dab tsi nrov li. Tab sis thaum nws tuam ntawd ces raug tus hluas nkauj ntawd lub plab mob heev, cia li pw rau nrad ib ce ces txhav tag nti tsis taus li, twb tuag ib tsig. Tus yawm txiv ntawd mam li khiav khiav mus txog nram kwj ha ua cas pom tib tug niag ntsej muag mas txawv ua luaj, thiab yuav txaus ntshai tag npaum no, tib tug niag mas chos chos kaus tas zog lawm. Tus yawm txiv ntawd ces ntshai ntshai qw nrov nrov ces cov Hmoob uas mus luaj teb ntawd mam li khiav los txog, los saib cas yuav txawv ua luaj, tus no ntshe yog poj ntxoog lawm es nws yuav ua neeg. Nws yuav ua neeg los pheej ua tsis tau, yuav ua dab los ua tsis tau nws thiaj zoo no ntag. Lawv ntshai ntshai lauj, ces nws pheej tsis hnov li thiab. Lawv cia li sau tsuag tsuag lawv tej me kawm, tej me lauj kaub tais diav yuav npaj tuaj ua noj ntawd ces lawv cia li los tsev lawm. Ua cas twb tsaus ntuj ces nws mam li hnov los. Hnov los ces mob mob nws lub plab tas zog, ces nws cia li npab npab ho vwm vwm li ntawd nyob rawv tom hav zoov lawm xwb. Tau ib ntus lawm ces lawv yeej nrhiav tsis pom lawv tus ntxhais ntawd li, lawv nrhiav txog qhov twg los yeej tsis pom, ntsiag moo to xwb. Es mam li pom Vam Xeeb tuaj txog, Vam Xeeb mam li tuaj nug hais tias, Es ntxhais mus dab tsi lawm ua cas kuv tuaj nrhiav nws ob peb zaug no tsis pom nws? Tsis paub thiab, hnub ib peb pw pw nram teb ces koj twb coj los lawm ne, cas koj tseem tuaj nug li koj? Yog koj tuaj nug li ko ces koj coj peb tus ntxhais mus tua pov tseg coj mus zais xwb, peb tsis txaus siab mas peb ua plaub rau koj xwb na. Thaum ntawd ces Vam Xeeb ntshai, Vam Xeeb txhos loo caug thov tias, Thov nej thiab os, kuv tus poj niam los twb tuag lawm, ho ntxhais kuv yeej tsis tau coj nws mus li, kuv tuaj nrhiav nws ces tsis pom nws, es kuv tsis tau coj nws mus li. Lawv tsis paub ces yuav ua cas, lawv muab Vam Xeeb cem cem tag ces Vam Xeeb rov qab los tsev. Ces lawv tus ntxhais ces cia li ua niag neeg npab neeg vwm nyob rawv tom hav zoov, xav quaj ces zaum tsaws uas quaj, ho xav luag ces luag dhia rau ub rau no, plaub hau ces ntxhov poog, tab sis yeej tsis muaj leej twg ntsib li. Nws los ntshai ntshai neeg tas zog, nws yeej tsis kam mus nyob ze ntawm tej ntug kev ib tsam lawv pom thiab. Nws mas xav ntsoov hais tias nws nco Vam Xeeb, xav los ntsib Vam Xeeb los Ib tsam Vam Xeeb pom nws zoo li ntawd xwb ces txaj txaj muag li. Nws thiaj li nyob tom hav zoov tau ib ntus ces cia li tsis hnov nws moo, niam txiv los cia li tsis nug nws moo ntxiv lawm. Es zaj dab neeg no ces kuv muab tham los xaus li no lawm xwb, qhov twg uas kuv tham tsis zoo los